Lakèe boh limeng dua boh. Tagun asam geu, sikampang kacok. Jak u blang, dang-dang jeuet panen boh tomat droe, ka tageue boh tomat gob. Meutuléh mandum. Ha? Inong meutuléh, teuta-eu até inong gob treb-treb. Inong droe siat ta-eu ka beu-o teuh. Teuta-eu aneuk droe, teuingat keu aneuk, teuta-eu aneuk gob, teuingat keu aneuk droe, teuta-eu inong gob, tuwoe inong droe. Na kopi mandum. Ya, hati-hati sekali lah, ya. Nyoe bahaya, ya. Ya, nyoe meunan kiban cara Teungku Yusri, ya, itu namanya manusia. Na salah, na silap, na dosa, ada khilaf, semuanya. Hana manusia yang sempurna, ya. Nobody is perfect. Tidak ada manusia yang tanyoe manusia tuwoe, nyan keuh manusia, meunyo tan tuwoe kon manusia. Oh, neupeugah droe na i gampông kamoe Teungku Yusri, na ureueng nyang geu-, dari lahé sampai maté, kon ureueng nyang malaikat. Atau seubaliknya, na ureueng i gampông kamoe nyang hana gét-gét dari lahé sampai maté, kôb brôk akai geuh jahat saja. Dari lahé hana teumé gét meusaboh minét, nyan pih kon ureueng jén. Tanyoe kon malaikat, kon jén, tanyoe manusia nyang sempurna beuntuk tuboh geubri lé Allah, eh? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh, Allah telah menciptakan manusia, makhluk manusia, dengan bentuk yang sangat sempurna. Neukalon keunoe lé, neukalon keunoe. Ya. Lôn tanyong, walaupun neudeungoe, nyang hana neukalon keunoe, hana paih di lôn tanyong. Soe lagak tanyoe ngon leumo? Cit neujaweueb, soe lagak? Lagak tanyoe, nyan tanyoe peugah, nyan tanyoe bak leumo peugah lagak awaknyan. Ka. Soe hayeue geutanyoe ngon malaikat? Ka, ka, ladôm ka meujaweueb, ya. Lôn ulang. Soe hayeue, soe hebat manusia ngon binatang? Jaweueb aju hana peue-peue, bèk, ya, ya, salah, biar salah, nanti kita perbaiki. Soe gèt geutanyoe manusia ngon malaikat? Soe? Hana peue-peue walaupun salah-salah, nanti tapeubeutôi mandum. Ka. Soe gèt geutanyoe ngon binatang? Gèt manusia. Ha, nanti tadeungoe. Oke, pokoknya ada jawaban. Ka lheueh. Ha, neudeungoe inoe. Manusia na akai? Na. Na nafsu? Na. Binatang na akai? Hana. Na nafsu? Na nafsu binatang? Na. Akai na? Hana. Ka. Malaikat na nafsu? Malaikat na nafsu? Hana. Na akai? Na. Jadi nyang sempurna soe? Manusia? Deungoe beugöt. Apabila nafsu nyang na bak geutanyoe manusia tidak sanggup dikendalikan saban ngon nafsu binatang, nyan keuadaan manusia, derajat manusia jauh lebih rendah daripada binatang. Nyan Allah peugah lam Quran. Teutapi meunyoe geutanyoe nyoe teungku ék teukendalikan hawa nafsu, dumpeue gét nyang geuyue tapeubuet makruf, teungku meuluwah amar makruf nahi mungkar gét tapeubuet lagèe nyang geuyue lé Allah Subhanahu Wa Taala, nyan ngon derajat malaikat hebat geutanyoe. Bèk salah-salah. Bak binatang hana geuyue ibadat, geutanyoe geuyue ibadat. Keutika keumudian geutanyoe hana ibadat cit, di leumo ipajoh naleueng-naleueng gob. Silap, ureueng po lampôh teuhah rot itamong, ipajoh bak pisang, ipajoh japi, ipajoh tomat, ipajoh bak tomat, ipajoh tanaman gob, nyan binatang. Meunyoe geutanyoe meunan cit silap ureueng po neuheun ka jeuet neuheun gob. Saban ngon binatang kan? Saban, saban. Kon saban, leubeh gét binatang. Pakon? Kareuna awaknyan hana akai. Nyan meunan ureueng syik nyang berbahagia. Jadi agama nyoe geujok bak manusia, geuyue peutimang karena dia punya akal. Dia punya hawa nafsu, maka dia normal. Geuyue kendalikan ngon akai. Akai bunoe teungku han gét-gét meunyoe hana dibarengi dengan ilmu pengetahuan. Bak droe na geubri iman lé Allah, nyan hadiah Allah. Hana meukat keudè iman. Bak lôn na, mandum geutanyoe na iman. Iman itu mesti perlu pencahayaan, beuna pencahayaan, beuna nur iman nyan supaya bercahaya, supaya iman nyoe tetap berfungsi secara baik. Mamandum geutanyoe na iman teungku, berfungsi atawa hana, nyan persis lagèe HP, dalam handphone na kartu. Apakah kartu itu berfungsi atau tidak, tergantung na pulsa dalam phon. Meunyoe pulsa hana lé teungku, hana lé aktif HP nyan, keluar masuk sudah tidak boleh. HP keu gura-gura mantong teungku, nyang meunan. Iman keu gura-gura mantong. Hana deuh iman teungku dalam realita kehidupan. Seumayang tan, puasa hana, buet jakeuet hana, buet nyang gèt hana, buet maksiet geupeubuet sabe. Nyan iman gobnyan pun ka lé, bahkan ka binasa iman. Ngon peue teuma tapeucahya iman? Ngon ileumèe. Maka deungoe beugöt ni, nyoe gohlom tapeugah masalah lahé Nabi. Iman meutamah ngon ileumèe. Nyoe bèk sia-sia pertemuan. Singoh meunyoe geutanyong lé ureueng nyang hana sempat jak, si neupeugah sigoe antara laén nyang geupeugah Abu Klam bak dakwah putra, beujeuet neupeugah, mangat deuh faedah. Iman meutamah ngon ileumèe. Ka saboh. Iman berkurang dengan kebodohan. Ngon jahé geutanyoe kureueng iman. Kedua, nyang keulhèe, nyang teuk lôn tanyong teuk. Watèe ka lôn pidato meusijeum, lôn ulang tanyong, lôn tanyong bak droeneuh. Ha. Sebagai tugas, supaya tanyoe bèk sia-sia tadeungoe pidato. Nyang keulhèe, iman kuat dengan ketaatan. Nyang terakhir, iman leumoh ngon le maksiet. Nyang peuet boh. Iman nyoe peureulèe tapeulahara beuseulamat, beukuat, teutap beumeutamah keupeue? Ngon pangkai bak Allah. Meunyoe tawoe bak Allah hana tapuwoe iman, nyang tabuat cuma dosa, lam nuraka. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe dosa, maka sesungguhnya orang tersebut menjadi penghuni jahannam. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah, neubi ubena kamoe nyang hadir keunoe malam nyoe mandum, ya Allah, beujeuet keu asoe syeuruga. Kon mangat deungon neubi keu jahannam, bèk neupike keu gura-gura toe. Bagaimana kondisi jahannam? La yamutu fiha wa la yahya. Tidak ada kehidupan, han kematian di dalam jahannam. Wala yahya, hidup pun tidak. Lam jahannam hana maté, hana maté, udép pih hana udép. Kiban cara udép hana maté pih kon? Hai, udép lam apui nuraka han jeuet keu udép. Man maté, peugah maté padahai ka geutot lam nuraka, matinya di sini, di dunia, bukan di akhirat. Kematian sudah tidak ada di akhirat. Maté lam dunia, supaya jeuet tatamong alam barzakh, hana mungkin geutanyoe udép-udép. Maté nyan makhluk Allah. Han deungoe beugöt. Mawöt nyan makhluk Allah. Mawöt nyan makhluk Allah nyang geusie lé Allah uroe dudoe di akhirat antara syurga dan neraka. Disembelih. Maut itu nanti disembelih, dipotong lehernya oleh Allah Subhanahu wa Taala di akhirat antara syurga dan neraka. Óh lheueh geukoh takue mawöt nyan, maka matélah maté nyan. Óh lheueh maté ka maté, maka tidak ada lagi kematian karena yang mematikan sudah mati. Hana lé maté. Meunyoe meunan udép sabe-sabe, meunyoe lam syeuruga bahagia rôk-rôk masa tanpa batas, cuman Allah nyang tahu batasnya. Meunyoe lam nuraka azab udép uroe malam takli, "Oh Tuhan, neubantu lôn, neupeuteungoh lôn dari nuraka nyoe, ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, lôn ka nyesal." Ampunan apapun yang namanya perbaikan ibadah sudah tidak ada lagi di akhirat. Inoe lam donya nyoe teumpat ibadah. Nyang keujeuet minimal ibu, peue lom tanyoe ka meukeuluwarga, demikian juga bapak. Meunyoe yakin teuh malam teuh duek-duek bak keudè kupi gob, bèk sampai hana watèe sigoe minggu sigoe tajak majlis taklim. Bak keudè kupi tiep-tiep malam hadir tanyoe duek teuken absen. Poh 9 jak, kadang-kadang poh 2 woe, na nyang poh 3, na nyang teungoh beuet, na nyang awai woe ureueng meukat ngon gobnyan. Kan hana bijak, beupupu tiep-tiep malam, lam geuduek bak teumpat that, bak keudè that, anjir jok gob. Oh, bèk tanyong lé awak inong ka bingkai, pane dua. Hai pike lé kamoe ka 20 thon kawén, 19 thon tajam keudè kupi, sithon tajam peurumoh. Han karu rumoh. Pane neuwoe lawét keudè. Mampu ka neumeukat. Bèk meunyanyi u teumpat. Nyang keu punca karu ureueng inong. Cuma karena geutanyoe ureueng agam ego rayeuk, karena ada sifat egois bak geutanyoe tinggi that. Seolah-olah geutanyoe walaupun salah beutôi, nyoe keu punca karu rumoh tangga. Tiep malam, tiep malam, tiep malam. Oke lah, terserah. Tapi pakon bak beuet meusimalam harôh, bak keubajikan kadang-kadang nyoe hana. Adak tajak pih kengkot punggong. Nyan peue tanda teungku ini? Tanda-tanda ureueng hana geugaséh lé Allah. Nyan soe peugah? Imam Ghazali. Geupeugah lé Imam Ghazali, tanda-tanda ureueng hana geusayang lé Allah, hana galak keu buet geuh. Salah saboh dari sekian banyak tanda ureueng nyang gaséh sayang lé Allah Subhanahu wa Taala, galak keu buet geuh. Watèe galak, na keucenderungan untuk peubuet, reuncana peubuet. Óh geupeubuet, kayém jadèh, jareueng gagal. Nyan tanda ureueng nyang geusayang lé Allah. Umpamanya malam nyoe na pengajian oleh Yang Mulia Abu Bulan, ulama trok. Galak tadeungoe dan reuncana tajak dan geupeutrok lé Allah, nyan Allah sayang keu geutanyoe. Tapi meunyoe tanyoe hana gaséh lé Allah Subhanahu wa Taala, deungoe han jadèh-jadèh bak buet geuh, nyan eu dalam keuhidupan beuh, tapi bèk tanyoe-tanyoe teugoe ipoh nyoe. Bèk singoh lôn deungoe haba nyoe, singoh ka na tanyoe teugoe, nyan dôh hana geusayang lé Allah. Pakon teupeu, meunurot Abah Buklam. Hana ampui teunak lôn teugoe. Bèk na pasang-pasang nyan, patron nyan, acuan nyan, bèk na pasang ateueh kok gob, ateueh kok droe meuseumeuting. Ilôn meunan cit ateueh kok droe lôn meuseumeuting. Nyoe lôn peugah nyoe, kon lôn peugah keu ureueng deungoe mantong, juga lôn peugah keu ureueng peugah. Artinya dakwah ini untuk milik bersama, kon hanya keu ureueng deungoe, nyang meunan nyoe. Han beutah bak buet geuh, berarti Allah na sayang geutanyoe, nyoe keuh tatobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana watèe bak buet geuh, na saja alasan. Umpamanya beuet di meunasah atawa meuseujid malam minggu. Umpama, ya. Jadual di gampông kan beda-beda, kan. Lagèe bak dayah lôn malam Jumat nyang majlis, kan. Malam minggu beuet, malam nyan sabé halangan. Singoh beungoh itanyong lé ngon bak keudè kupi, na jak beuet gob klam. Pane na klam awai nang cret. Minggu keu cret droe teuh. Minggu keu lom mak tuan ipok ikeubeu. Minggu keu lom yah tuan reulamon. Na saja masalah. Minggu keu lom beukah neuheun, nyan tanyoe ureueng meunuheun. Atau icue leumo lé gob. Na saja, han jadèh-jadèh. Malam minggu keu lom trok tunangan aneuk miet, beumeucéh malam beuet tunangan nyan. Nyan malam that. Malaikat Jibril, "Jibril, na lôn ya Allah." "Hai, aku mencintai hambaku yang bernama si Fulan di dunia, di gampông Pantéring umpamanya." Kiban respon Jibril, "Aku pun begitu ya Allah." "Ilôn pih meunan ya Allah." Hana geumeudawa Jibril, dan geujeuet, "Ya Allah, kok cinta neuh keu ureueng nyan, peue haji that jih?" Hana geumeudawa Tuhan Jibril keu lagèe nyan. Tapi langsong geukheun lé Jibril, "Ilôn pih meunan ya Allah, karena cintamu nggak mungkin salah." Tanpa geuyue peugah pengumuman lé Allah Subhanahu wa Taala bak Jibril, Jibril mengumumkan kepada semua malaikat yang ada, "Hai ubena malaikat mandum, deungoe beugöt." Malaikat deungoe mandum. Ban nyoe tanyoe Allah Subhanahu wa Taala geupeugah bak ulôn tuan, droe nyan cinta keu hamba droe nyan sidroe populan di gampông Pulen. Di donya, di gampông Pantéring, di Samalanga, nyang meunan umpamanya. Aku pun demikian, geuseuôt lé malaikat Jibril. Maka ubena malaikat bak saat nyan serentak menjawab, "Kami pun begitu, wahai Jibril. Kami mencintai hamba Allah yang dicintai oleh Allah dan yang dicintai oleh malaikat Jibril." Nyang meunan umi nyang berbahagia. Supaya bèk meunyeusal singoh di akhirat. Hai donya tamita laju teungku. Udép lam donya hareukat. Beuna kiban hareukat. Ureueng agam beuna hareukat manggét-gét hubungan ngon keuluwarga. Beuna ibadat manggét-gét hubungan ngon Allah, beuna hareukat manggét-gét hubungan ngon keuluwarga, beuna beumasyarakat tanyoe udép lam donya. Jadi, ibadat, ya, ibadat, harkat bermasyarakat. Nyang keu meunan udép. Ya, ngon mak aneuk miet geuh na péng, hana beu-o seuiek, na taék-ék rumoh. Hana geutham mita raseuki, bèk salah lé. Peue na geutham mita raseuki, tengok udép lam nyan na. Meunyo teutham mita raseuki, putra geupajoh ma, peue hana pajoh teupeu lé. Tapi hanjeuet tuwoe ibadat, mita laju donya, ibadat bèk tuwoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang tanyoe peringati kelahiran droeneuh malam nyoe, geupeutreun lé Allah Subhanahu wa Taala dalam donya untuk memberantas jahiliyah, untuk peubleuet mata manusia, untuk memperkenalkan Allah sebagai Tuhan udép lam donya. Karena ka trép that teungku hana lé Nabi, leubeh kureueng 500 sampai 600 thon diperkirakan pada lebih kurang, watèe hana lé Nabi Isa. Putôh rasul. Hana lé. Ureueng ka iseumah patong, ka iseumah mata uroe, ka iseumah beurhala dum bak watèe nyan. Maka Nabi Muhammad neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai rahmatan lil alamin. Lahé nyoe dudoe lé nabi laén, tapi droeneuh nyan teungku dua ka awai meutuléh nan bak tiang aras lam syeuruga. Ha, nyan keulebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teungku. Gohlom lahé fisik nan ka meutuléh. Pat meutuléh? Bak tiang aras. Nyang keujeuet meunyoe na meutuléh nan Allah Muhammad bak meuseujid dikeue bak mihrab. Bak dang imum teukalon tapi meutuléh Allah Muhammad. Nyan bèk neuali nyan, bèk neupeugah meunoe. Peue tuléh-tuléh nan Nabi Muhammad rawi, sang-sang Nabi Muhammad sekretaris Tuhan. Hana peureulèe sekretaris Allah, kon geuchik Tuhan. Nyang bèk tatuléh nan tanyoe nan Allah, nan tanyoe, nyang pri nyan. Nyang cit meunan, sabab geubolehkan. Hanya nama Nabi Muhammad yang boleh bersanding dengan nama Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keumuliaan Nabi Muhammad. Peue sabab? Sabab hana geupeujeuet donya nyoe meunyoe kon meusabab Muhammad. Kon dalam arti Allah geujak meukongsi ngon Nabi geupeugah donya, kan? Dum nan peunteng lahé Nabi. Droeneuh peugah lé Allah kon Nabi peugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan perutusan itu menjadi rahmat bagi semesta alam. Hai that lahé Nabi. Lôn tanyong, lôn tanyong bak droeneuh. Hai. Tiep-tiep thon khauri mulod. Na gasien gara-gara khauri mulod? Jaweueb bèk song-song. Meunyoe na, na, peugah keunoe, keuneuk bayeue. Na, na peue lakèe polisi ndeuek. Na gasien gara-gara khauri mulod? Hana. Dah hana ureueng kheun meunoe, Pak Geuchik, thon nyoe bèk mulod. Hai. Ipat nam droe ka gasien gara-gara mulod. Hana ureueng peugah lam rapat meunan. Hana mulod itanyong. Baroesa watèe covid, som-som ureueng teutap peugah khauri mulod. Watèe covid. Ipeugah hanjeuet kumpul manusia, hanjeuet sapat-sapat, hanjeuet beumeuklèh-meuklèh, beumeuklèh-meuklèh. Iban jira meuklèh-meuklèh, peue dah peugah rumoh laén saboh. Bak inong saboh, peue dah nyang saboh. Hanjeuet berhubungan langsung ngon manusia. Hai, tanyoe tapatéh cit teungku masalah kesehatan. Tapi, meunyoe meuklèh-meuklèh bèk meusapat, tanyoe bèk toe-toe, kiban tapeubloe barang. Ya kan? Toe beureueh saboh sa. Icok beureueh ijok dah. Hah. Nyan tacok péng dia. Hah, péng. Ureueng Aceh geusöm-söm geupeugah khauri mulod. Nyan peugah. Nyang peugah bèk khauri mulod bak ureueng Aceh, saban lagèe teuantam manok hana bi bajôh breueh. Hai bukti jih lôn dakwah lagèe biasa. Cuman tajaga, jaga jarak, ya tajaga kebersihan. Kawai geuyue lé Allah, kawai geuyue lé Nabi. Ya, kon hana peuteh tanyoe, kon dalam arti dakwah-dakwah nyang tapunafi, kon. Tapi jangan berlebihan. Sampai seumayang dong jarak-jarak, inoe sidroe, idéh sidroe. Ha? Teuta ka habéh dak seumayang, dak, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Talé ureueng idéh. Ngon soe tameuratéb? Haba ramé-ramé tameuratéb nunggu kadang lam kawan nyan geuteurimong zikir lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka gadôh peunyakét beudôh. Nyan mandum keuteuntuan Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah yang berbahagia, lôn peugah keulebihan-keulebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya droeneuh meutamah yakin neukawé keu pangulée. Tacintai Nabi wajéb beuleubeh keu Nabi daripada keudroe. Nyang keujeuet neukalon pakon saboh gampông trok limong goe mulod teungku. Trok limong goe, pakon nyang keujeuet limong goe? Bak meuseujid sigoe. Ha? Bak meunasah sigoe, ka dua goe. Aneuk miet jak beuet sigoe, bak aneuk miet beuet ka lhée goe. Bak rumoh sikula sigoe peugöt lé dewan guru, ka peuet goe. Óh lheueh nyan beuet bak majlis taklim sigoe, oh mulod. Karena bapak geuh beuet keunan, ibu geuh beuet keunan, limong goe paleng kureueng. Nyan rata gampông le meunan, kan sigoe, paleng lodeng. Nyan sigoe mulod pada na. Kan. Nyan lé nyoe na mulod meunasah lé lom. Kadang meuseujid ka lheueh baroesa. Meunyoe nyoe memang salah dan sesat, nyang geubeudôh abu-abu, ulama-ulama geuhôi jih teungku lam gampông, nan jak lé. Nyoe ukeue jih na lé. Tapi enggak ada demikian. Malah nyang hana mulod teuh nyang lé ureueng, bagi hana mulod teuh. Nyang meunan ureueng chik berbagai. Kan masalah pajoh makanan. Nyang peunteng asai ka trok buleuen Maulid nyan takeunang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, thon nyoe hana mampu tanyoe. Hana mampu khauri, ka geuh ngon kueh, boh sapo jeuet cit. Nyang peunteng that adalah geudong sidroe gurée lam gampông hana meucéh jak cok jiôh. Geuceurita teuntang Nabi Muhammad, bagaimana lahir dan perjuangan beliau. Nyan inan geubri rahmat lé Allah keu geutanyoe. Sabab wajéb meucintai Nabi beuleubeh beutalo cinta keudroe. "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Gohlom geukira sempurna iman sidroe-droe ureueng sidroe-droe gata nyoe. Iman droen, iman lôn, iman kita semua hana geuanggap sempurna, sehingga tacintai Nabi beuleubeh keu Nabi daripada keudroe. Min walidihi, daripada orang tuanya, ngon mak ngon yah beuleubeh keu Nabi. Kiban nyan? Wa waladihi, dan keu aneuk-aneuk geutanyoe. Aneuk agam, aneuk inong, aneuk carông, aneuk hana carông. Terserah, pokoknya anak-anak kita beuleubeh keu Nabi. Wan nasi ajmain, dan kepada manusia pada umumnya. Ubé na ureueng lam donya nyoe nyang pernah tacintai beuleubeh keu Nabi, teungku meutuah. Meunyo han singoh uroe dudoe hana soe bantu geutanyoe. Nyang meunan ureueng chik berbagai. Maka enteuk lewat Maulid Nabi, tacok natijah-natijah nyang sampai ka lé gurée. Ada kalanya lheueh Maulid Nabi malam taundang gurée geuseumeubeuet. Terserah. Nyang penting soe Nabi Muhammad nyang geupeugah. Muhammad, Nabi sallallahu alaihi wasallam, sosok manusia yang ditunggu kelahirannya, kon lé geutanyoe mantong. Awak-awak Yahudi watée nyan di nanggroe Arab, watée masa jahiliyah nyang meupaké sabe keudroe-droe han bla-bla. Cit jimeudoa bak Tuhan, yue kirém beuna nabi sidroe atau manusia laén nyang jeuet neukirém jeuet keu nabi untuk peudamé kamoe. Walaupun dudoe watée ka lahé Nabi Muhammad ilawan. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Beutôi-beutôi droeneuh rahmatan lil alamin. Meunyoe keu leubeh Nabi teungku manyak kon keu leubeh. Gohlom lahé keu leubeh. Hana ureueng gohlom lahé keu leubeh, ka teupat tan. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teuh berbahagia. Mumé bunda geuh mantong hana masalah mumé. Lakée meu'ah. Bak ureueng inong, ureueng inong mantong nyang mumé ureueng inong. Maka jih bak ureueng inong lakée meu'ah. Rata-rata ureueng inong mumé na masalah. Barangkapeue inong, peue inong ureueng deungoe, peue inong ureueng peugah. Asai mumé nyan ka tabiat ureueng inong. Enteuk tabandeng ngon mumé Aminah, ibu. Han, bék gli-gli neudeungoe. Kon tajak peugah haba kuto, haba jahé, kon. Kon tajak peugah haba bangsat. Takeuneuk kutép pakriban keulebihan bundanya Nabi. Watée mumé hana geuteupeue ka mumé. Hana geuteupeue, Bu. Sampai lam rahsia trok ureueng nyang tanyong. Ya, hamba Allah bisa malaikat. "Aminah, apa kamu mengandung ya? Apa kamu hamil ya?" "Oh tidak, hana mumé lôn tuan." Hana geuteupeue. Oh, dudoe baru trok malaikat geuutus lé Allah Subhanahu wa Taala geujak peugah bak Aminah, "Aminah, kamu itu telah hamil. Kamu itu telah mengandung manusia yang berguna dunia dan akhirat, manusia yang agung, tapeutimang beugét, Aminah." Baru geuteupeue mumé. Inong teuh watée mumé kon awai meuri lé mumang. Ha? Teubeuo-beuo, kadang-kadang beuo-beuo manoe lom. Alhan sensitif. penciuman, artinya, bèk iengkot biôk muntah. Nyan ka tabiat manusia, ladôm ciprat laju idéh bèk iengkot inoe. Nah, nyan ka biasa ureueng inong keuneuk peugah beugura-gura. Sehingga nyang keunan watèe nyan butuh suami nyang pengertian. Meunyo suami nyang pengertian, teungoh muntah-muntah ureueng inong, geusuek bak kôk, geubeusemangat, saba, adoe tanyoe ka mumè cit lagèe nyoe. Nyang teuka meukawen di kamoe mè, lah, tanyoe alhamdulillah geubri lé Allah Taala. Igob, ha mumè-mumè lé meukawen. Na cit hana meukawen, mumè cit. Tanyoe syukur kepada Allah, lé tameukawen, mumè. Tainginkan aneuk, insya Allah beugeubri lé Allah Taala, saba meutuwah, beuikhlas, bèk beungèh-beungèh jeuet teuh muntah. Nyan lakoe nyang gèt. Lakoe nyang gasa pane na, kayue jeuet, jeuet, muntah. Teuh muntah, asai kamoe mè kah, gob-gob hai beujubu. Ha, nyang ka, nyan cubang mati droen hana geuakai. Nyan cubang mati droen gasa, cubang, enggak boleh. Ha, ngon ureueng inong beuleumbot. Beuna gaséh sayang keu ureueng inong, keupeue mangat ibalah gaséh sayang. Nabi peugah keu lôn, "Man la yurham la yurham, man la yarham la yurham." Ureueng hana gaséh sayang, meurumpok gaséh sayang. Inoe hana tagaséh keu ureueng inong, bri gaséh keu tanyoe. Tapi meunyo sayang that keu ureueng inong, hanjeuet meutupaih beukeudeh, ka poh 3 uroe deungon hana tawök bajôh buloe, nyang jatah dia teutap keubah. Ikheun lé aneuk, "Ma, ayah hana geuwoe-woe, bu bunoe bajôh buloe." Ikah ka lheueh aneuk nyan ata ayah. Ma hana geuwoe-woe, masalah hana geuwoe hom aneuk, kadang geuwoe siat treuk aneuk. Nyang trok bak keunan na pikeran. Tapi meunyo tanyoe hana sayang lé ureueng inong, bulukat tu hai tapajoh hai keubah. Mak, kayah na teuka, keupeue ka ingat keu ureueng hana? Nyang poh 3 malam geuwoe keudroe teuk dari tôp keudè gob. Pajoh gob kah ju. Meuteungeut hai mi peugoe. Mak, peugoe ayah, bèk, keupeue tapeugoe ureueng, ureueng teungeut. Ureueng teungeut hanjeuet peugoe, hanseb droe ureueng jaga. Pajoh gob kah ju. Nyan sayang, kana bukan? Kana tanyoe meunan. Ya, jadi taeu sifeuet Nabi beukiban kasih sayang kepada manusia, kepada keluarga, kepada masyarakat. Ya, ini contoh-contoh. Beukiban peurangoe Nabi sallallahu alaihi wasallam pun na gasa ngon ureueng hana. Ih, dalam kandungan kon gèt, berusaha. Ya. Oleh watèe hamil, watèe mengandung, watèe keuneuk melahirkan, geupeungon lé arwah para nabi. Soe peungon inong tanyoe watèe melahirkan. Jadi, nyan mantong deuh beda. Inong, inong tanyoe watèe melahirkan soe peungon, cit peugah. Nyan tu na meunyo bahaya that meunyoe inong tanyoe karab melahirkan. Meujak lé tetangga sidroe tukang piye-piye gob. Poh padum ka sakét. Mulai bunoe pungo nyawa, mulai poh 7 bunoe ka iwat-wat lé miet. Nyoe poh padum ka, nyoe ka poh 2 uroe. Oh, nyan bahaya. Nyan dari poh 7 keu poh 12 ka bahaya. Peulom ka poh 2, peue plueng rumoh sakét keudeh, plah aju keudeh. Baroesa sampoe rumoh lôn ideh na. 3 jeuem sakét, hana jak plah. Mandua meuninggai, aneuk miet meuninggai, jih meuninggai. Meuka ya Allah. Nyang meunan na ureueng jak-jak meunan ka jeuet lakèe meu'ah, jok awai keudeh. Nyan ureueng peungon nyan. Bukan ureueng bi seumangat, ureueng peutakot, ureueng peugadôh seumangat. Cuman ban watèe Aminah melahirkan, soe peungon? Peurumoh Nabi Adam tu, Siti Hawa tu. Meutamah meuseumangat Aminah. Sab geutamong peureukeuen Siti Hawa u dalam. Geukalon hana geukalon, hana geukalon, hai soe kalon Siti Hawa tu. Manusia pertama lam dunia nyang inong, nyang keudroe nyan. Manusia pertama nyang agam, Nabi Adam. Geutanyong lé Aminah, "Soe droeneuh?" "Lôn tuan peurumoh Nabi Adam." Meuseumangat Aminah. "Ho neujak, jak peungon gata, kamoe neuyue jak lé Allah Subhanahu wa Taala. Berbahagialah engkau, wahai Aminah, karena anak yang kamu kandung itu penghulu alam, nabi akhir zaman umat ini." Nyang keulebihan lé. Nyang keulebihan gohlom lahé. Nyaman peurasaan Aminah. Na siat ka trok lom Siti Sarah peurumoh Nabi Allah Ibrahim. Cantik jelita. Nyan peurumoh Nabi lagak-lagak that Teungku, Siti Hawa cukup lagak ureueng. Raya panyang, tinggi semampai, Siti Hawa. Raya that-that cit, kon raya biasa lagi. Pasal pakon raya that-that? Raya that-that karena Nabi Adam raya that-that. Kon raya that. Payah pakai that dua go dulu, raya that-that. Meunyoe raya that nyan biasa mantong. Nyoe raya that-that, dua go that. Keunan aneuk miet nyang batat, tapi ladôm kheun batat that. Nyang saboh teuk batat that-that lah, dua go that. That jih dua go. Ha? Pakon raya that-that Nabi Adam, itu manusia pertama, nyan edisi spesial. Jadi ciptaan nyan meugleh. Beliau tidak lahir dari rahim seorang ibu. Kon na mumè mak keu Nabi Adam. Nabi Adam tidak punya ayah, tidak punya ibu. Ubena keutinggian geuh nyan, keutinggi manyang mantong geupeugah lam hadis Bukhari, "Khalaqallahu Adam wa tuluhu sittuna zira'a." Allah telah menciptakan Nabi Adam dengan ketinggian tubuhnya 60 hasta. 60 hasta lebih kurang 27 atau sampai 35 meter banyak. Man 35 meter manusia teuma pat geuh nyan, pat geuh nyan, meunyoe na udeb inoe pat nyoe. Geuh nyoe ideh, geuh nyoe inoe. Meunyoe na ureueng bèk-bèk nyan ureueng nyoe deungon nyan rumoh saboh jeuet keu payah lom. Meulimong meter mantong panyang ureueng, pintoe payah lom, meunyoe tamong nyan pintoe-pintoe tamong dalam. Nyan dum raya. Jadi istrinya ya disesuaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Siti Hawa. Ka. Oh, Siti Hawa. Siti Sarah juga beautiful, cantik. Bang tamong bèe mangat, geutamong bèe lam rumoh. Bang tamah nyaman Siti Aminah. Kalau wajah cantik-cantik, ureueng awai, peurumoh nabi-nabi, termasuk aneuk Nabi, yaitu Siti Fatimah, apalagi Khadijah, ya, Aisyah, mandum cantik-cantik. Ya, dia hana meudaleh keu na alat kosmetik, beuna skincare, tak perlu. Uroe nyoe tanyoe lagak kon tapoles kan. Na nyang ori lagak, na nyang siteungoh ori. Ma, jeuet taboh-boh skincare, jeuet. Peugah jeuet. Peugah jeuet, mangat gleh, jeuet peureulèe keu gleh. Asal jangan berlebihan. Boh beudak bagi ureueng inong jeuet, jeuet. Tapi nawaitu boh beudak nyang keupeue? Nyang meukait ngon agama. Meunyoe taboh beudak, taboh wangi-wangian, parfum nyang meuhan, bulu, beuleubeh wangi supaya mandum ureueng galak geutanyoe, enggak boleh. Nyang inan iduek hareuem. Di rumoh hana tapeusaneut, jiboh minyeuk wangi, buhang wangi that-that ngon suami droe rumoh, mangat bèk geuteubiet luwa, bitheun, bicam lé minyeuk wangi nyan. Ma meunyoe bang woe rumoh tanyoe, biar gangkot, bukan enggak ada. Nyang muka engko gob, biar gangkot bak deh. Hana tapeurumoh, alah meukalè boh aneuk miet keupeue gleh-gleh that. Nyan nyang salah. Ureueng agam nan cit keu ureueng inong mantong. Bèk tatuntut ya ureueng inong beugleh beurapi, geutanyoe droe teuboh teumanoe. Hanjeuet cit. Ha, man boh lip ureueng inong jeuet, jeuet asai bèk berlebihan. Kalau teupeugah meunoe bèk berlebihan. Dan izin suami, "Cuba nyoe kuboh beudak, nyoe kuboh tilak, nyoe." Na izin, izin geupeugah. Baru jeuet taboh. Ban taboh beudak nyoe muka-muka teuka ka lagak, ka meukilat. Cuba ka meuteumé galak geutanyoe, karena kepedulian. Sabab care nyan artinya peduli. Skincare artinya peduli kulit. Skin, kulit. Care, peduli. Peduli kulit. Ya, boh babah sapai, boh babah keunoe, bèk sampai gleh, ya, dia itai miyueb. Hana masalah. Meunyoe suami seunang até, ka hana masalah kan, walaupun nyang geumita péng cukôp, utôh talo-talo keu ié. Até lakoe seunang, meunyoe riza suami, baru utôh ibadat. Meukait keudeh deungon maka geupeugah bunoe keu naba kuto. Ibadat ureueng inong uroe malam geutueng meunyoe riza lakoe. Mita beuridha suami. Maka di suami kadang han geujeuet peugah bak ureueng inong, ipeuéh lé ureueng inong. Ah, nyan jak peugah bak lôn. Jak peuhayeue-hayeue droe. Han geujeuet peugah. Nyan peugah kadang han deungoe. Nyang keu nyan geuyue beuet. Óh lakée idin jak beuet ureueng inong neujok bah geupeugah lé gurée. Gurée na sungkan bak geupeugah, karena geupeugah nyan bak ureueng nyang iéleumé, baca kitab geupeugah. Geubaca hadis geupeugah. Geutanyoe tapeugah bak inong droe kadang hana pai deungoe. Peue lom geutanyoe, geutanyoe nyang peurunoe ureueng inong, geutanyoe na keuleumahan, nyan sagai hai deungoe. Miseu cuntoh peugah, tapeugah bak ureueng inong beutaat, geutanyoe hana taseumayang, hai patéh hana lagot haba. Maka jih supaya laki-laki itu tetap berwibawa di hadapan keluarga, mestinya seorang suami tidak boleh berbuat dosa yang diketahui oleh istrinya. Tinggai seumayang jiteupeue lé ureueng inong, hana lagot, hana wibawa dia. Jeuet neutés nyoe kon. Bèk nyang ganjé-ganjé, bèk peugah, bèk kheun narit kuto macam-macam keu ureueng inong. Gadôh wibawa nyan. Jadi ureueng inong tamah seugan geutanyoe ketika kita taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, mangat sangat berwibawa. Hana tadeungoe geupeugah geupeukhèk Nabi Muhammad lé Khadijah. Hana. Karena Rasulullah itu sangat berwibawa. Hana jeuet. Sineuk dalam kehidupan nyoe kon. Ladôm, lam kawan ramé kheun lakoe, karena lakoe itu, oh, ukuran lakoe. Meusé lakoe duek keudè kupi, geujak ju geutumpang iem. Inoe nyan duek. Tumpang iem na. Nyan, ingat, na woe, peue hana woe. Nyan na woe, kutôp pintoe, di luwa ni, ijeuet kheun. Nyang meunan keujadian bak gob di Amerika. Tapi meunyoe ureueng inong nyang sopan, peunteng that jeuet, teutap bahasa geujaga. Bila peureulèe geu-SMS, nyoe inoe kan ka mangat kana alat komunikasi. "Assalamualaikum, cubang neuwoe siat, peunteng na masalah keuluwarga." Hana soe teupeue. Bèk sampai tumpang ié keunan. Nyang keujeuet ureueng inong beuteutap saba teuhadap gasa atau kureueng peungeurtian sidroe suami, nyan inan syeuruga droeneuh. Nyan droeneuh neujaga peurasaan hana bingkeng, hana teumeunak. Teutap ikhlas neupeutimang suami, apapun ceritanya nyan harôh neukab igoe neujok droe bak Allah Taala beu-ék, leubeh mudah droeneuh tamong syeuruga ngon kamoe agam. Nyang beutôi pak, kon dak peuteunang ureueng inong. Meunan cit cubang, ureueng agam insya Allah akan mudah tamong syeuruga kalau dia bersabar terhadap cerewetnya seorang istri. Beuén saba. Bèk-bèk ubak pom lé neupoh klo inong. Bak geulinyueng sabe keuneuk han klo. Bak tapoh sigoe teuk, ka meutungki inong tu. Singoh mudahan tatueng teuk lé. Padahai buet geutanyoe. Enggak boleh kasar. Ka, cerita bunoe lé bèk nama ureueng ka. Kemudian trok lam soe? Trok lam nyang keulhèe, Asiah binti Muzahim. Nyang keupeuet, Siti Maryam. Peureulèe lôn tanyong, nan turi Siti Maryam? Pangkalan. Kon Maryam gampông tanyoe. Mak Nabi Isa. Na lakoe? Hana. Na aneuk? Na kah? Soe aneuk nyan? Nabi Isa. Na kuasa Allah. Kuasa Allah geupeugöt Nabi Adam hana mak hana yah. Allah neupeugöt Siti Hawa hana mak hana yah. Allah neupeujeuet Nabi Isa na mak hana. Allah ingin tunjukkan kekuasaannya bak geutanyoe mangat tateupeue Teungku. Nyang Siti Maryam bang tamong harum, bang saboh rumoh harum. Ya, Nabi Isa, bunda geuh nyan keuh Siti Maryam. Nyang jitudoh lé Yahudi jameun keu meuzina. Jitudoh keu meuzina Siti Maryam, han beungéh keu Allah. Amlé geukheun, "Ya Allah, Tuhanku, gara-gara droeneuh ureueng jitudoh lôn meuzina. Amlé bèk lagèe nyoe, keupeue ateueh lôn ateueh nyoe, ya Allah. Meunyoe meunoe-meunoe neupeumaté udeh, ya Allah. Amlé bèk meunan, ya Allah." Hana meunyèt-nyèt meunan ngon Tuhan. Ah, watèe geupeuingat mantong lé malaikat Jibril, "Maryam!" Bang geupeugah mantong dari Tuhan, beurita ka seungab Maryam. Apa kamu pikiran? Tiba-tiba kamu mè, soe nyang susah ya? Hana si ureueng mumè tagak mita aja, hana si. Tagak mita-mita, tagak geuti keudroe. Nyoe kon. Tiba-tiba mumè, tapi sigohlom nyan geupeucaya. Sigohlom nyan geupeucaya Teungku lé malaikat Jibril, "Maryam, Allah merencanakan kamu hamil, Maryam." Nyan phon mita suara, pat suara nyan. Nyoe nyang ka palon. "Maryam, Allah merencanakan kamu hamil, Maryam. Siapa ini? Hai, soe droeneuh? Soe nyan nyang puru ureuëng droe, nyang meunyoe basa tanyoe? Maryam. Allah menghendaki kamu hamil, Maryam. Tidak mungkin. Geungieng sigoe teuh, saban na deungoe. Suara sigoe geudeungoe, "Tidak mungkin aku akan hamil, padahal saya tidak pernah disentuh oleh seorang laki-laki pun. Saya bukan penzina, saya bukan wanita jahat. Tidak mungkin, maaf, tidak mungkin." Geue nibak pruet. Tapi geudeungoe kalimat berikutnya, "Maryam, demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam." Ya. Kesimpulan, bak demikianlah ketentuan Tuhanmu, pasrah, tawakal ala Allah. Mumé dah Siti Maryam. Ka mumé, bang ka mumé keu kai peugah-peugah lé ureuëng gampông. Hai, nyoe kajak deh. Nyan bagian-bagian nyan jameun keu keunan meunan. Ureuëng teungoh geutampo breueh, teungoh geuseumeurah, teungoh gadée jak, teungoh geuseungkôb, brok eungkôt-eungkôt na. Ya deungoe haba mangat haba gob. Keunoe kajak bah. Peue lé? Maryam ka mumé, engkon-engkon. Hai mata nyoe kalon. Man pajan kawén, nyang keu nyan nyang kupike lom. Tanggai padum nyang kawén sehingga ka mumé. Nyoe deh, pokok jih lôn ka lôn peugah, tugaih lôn peugah. Nyang geujak keudeh, geujak keudeh. Pokok jih nyan lagée komentator lah. Memang bibit mumé. Watée ka mumé, diusé ramé-ramé. Diusé dari gampông, teubiet. Hai, mak gata kon ureuëng salah, kon ureuëng zina mak gata. Kamu berzina hari ini, peuaéb gampông, keluar kamu dari kampung ini. Nah, neukalon kiban cerita ureuëng gét-gét awai. Peubuet keu na tantangan ibu, adak taseubut lé batasan nyan na tantangan. Tapi coba, meunyoe hana tantangan, itu bukan perjuangan. Maka laluilah dengan ketabahan, dengan kekuatan lahir batin, mohon kepada Allah dan dengan kesabaran. Allah pasti bantu beulewat ilée tantangan nyan, mangat hi perjuangan. Ka geuteubiet diusé, geuteubiet geumama pruet keudroe teungku, geuteubiet, geuteubiet ka leulah, leutih leulah. Watée neujak-jak bak saboh bukét, peurasaan haus teuka, peurasaan deuk teuka, Allah pasti tahulah. Yue treun malaikat Jibril geujak peugah lé Allah. Jibril, tapeugah bak Maryam, "Nyan keuh nyan na bak kayée sibak. Tayue yok-yok theun-theun kayée nyan, supaya rhot boh kayée, supaya bisa jadi makanan buat Maryam." Geujak-geujak aju teungku trok keunan na bak kurma. Geuyue tarek bak ôn, bak cabeueng jih. Bak kayée lah, ya, sejenis pohon kayu yang buahnya bisa dimakan. Bak geukalon phon hana boh kayée. "Maryam, nyan bak kayée nyan tatarek tayok-yok theun, supaya rhot boh kayée jih tapajoh lé gata mangat kuat gata, Maryam." Geuh hana. Tapi watée geuyok-yok, watée geuyok-yok memang na. Watée geuyok-yok na. Ka rhot jih. Geucok geupajoh. Lé geupajoh ka grah, geuteupeue lah lé Allah, "Jibril, tapeugah bak Maryam, tayue treun aju keudeh u miyueb nyan, tayue jak aju, na aneuk krueng teungoh ilée ié nyan, karunia Allah dulu." Supaya Maryam jeuet-jeuet ié. "Maryam, turunlah engkau ke bawah. Di sana ada anak sungai yang airnya jernih, bisa kamu minum." Geujak-geujak aju Maryam, kalon deuk ka na ié inan. Geujieb ié, gadôh deuk dan hilanglah dahaga beliau. Geuék watée lom geuduek bak kayée bunoe. Geumumat bak kayée nyoe karena pruet sakét. Karena Maryam geuneuk melahirkan. Ban lahé Maryam, peue kheun, Nabi Isa, kalon rupa jih dah that, geugendong, geucom, geugalak that. Dah woe. Geupeuingat lom lé Jibril, "Maryam, nanti kalau kamu pulang pasti diganggu. Kalau ada orang yang bertanya tentang anakmu itu, kamu jangan berbicara. Katakan engkau sedang berpuasa." Han geubi peugah haba dulu. Geuyue peugah puasa. Puasa itu tidak berbicara. Pakon geutanyoe? Pakon watée iteumanyong lé ureuëng-ureuëng Yahudi bak masa nyan, geupeugah, "Lôn puasa," geutam peugah haba. Peue jeuet geutam? Karena tentu saja Allah lebih tahu. Watée geupeugah teungku hana faedah, saban nyang patéh. Mampu tapeugah ureuëng hana patéh. Na ureuëng teungku tapeugah, karena hana patéh, karena hana geuteupeue maka geupatéh. Na ureuëng beuhék tapeugah hana patéh. Maka peue tapeugah bak ureuëng nyang han patéh, padahai gobnyan geuteupeue. Óh tapeugah, leubeh lom geuteupeue dan teutap han patéh. Allah mengetahui isi hati manusia yang sudah dikatakan, yang belum, yang sudah, yang belum, bahkan yang akan. Allah Maha Mengetahui, luas sekali ilmunya. Jadi ban geuwoe ka geugendong aneuk, ka pasti ureuëng ka meusah-sah. Hai, kai puwoe ata jih. Peue ata jih? Ata mumé jih ka na nyoe. Ramé-ramé ata nyoe. Yahudi tanyong pakon meunan gata Maryam, meulakoe teutan Maryam, aneuk teuka na Maryam im droe seungab keudroe hana neuseuôt. Meunyum teumakot teukeujot-keujot sang malée mata. Meunyum teumakot teukeujot-keujot sang malée mata. Hai malée geulah. Teutanyong sabab ureuëng dayang, "Maryam, nyan ka na aneuk miet lagoe, toh yah aneuk manyak nyoe?" Meusoe udeb. Jadi watée ka itanyong-tanyong nyan, toh aneuk nyan, aneuk nyan toh yah, toh lakoe dan sebagainya, nyan keu lam gendongan geutunyok-tunyok nyoe. Ka lheueh peugah bunoe han geupeugah haba. Geutunyok-tunyok ateueh Nabi Isa, maksud jih, bék kateng balong, bak jih kateng. Nyang phom jih. Ikheun lé Yahudi, peue lé tunyok-tunyok ateueh nama nyan di tadeng? Hana ipeugah haba goe jih. Ho. Kadang hana teubiet su lé gara-gara meuzina. Kai tanyong ateueh aneuk, tunyok-tunyok ateueh nama nyan. Kadang-kadang meusti yue tanyong bak nama nyan. Hai meujih nyang kacik anjing jaweueb peue lam nama nyan. Nyang pikiran Yahudi. Neuseuôt Isa la Isa di dalam hayot. Meunyoe keu ulôn Tuhan peutreun, Tuhan karonya, hana salah ulôn peugah bunda di kamoe. Cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa, hana salah ulôn peugah bunda di kamoe. Cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa. Nyan, watée nyan barô iplueng Yahudi. Ya, beurangkat keudeh, hana manyak kai peugah haba, ya. Takot kadang peue lom keujadian teuh. Nyan mukjizat Nabi Isa. Bisa berbicara ketika bayi kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka. Hadirin yang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali ke cerita bunoe lé. Maka paih bak malam 12 Rabiul Awal, Nabi Muhammad paih malam nyan, hadirin berbahagia, lahé geupandang do. Peue hana teuma lé, nya teuma lé. Geupandang do. Ha, bukét kadang meunya dikeue lé. Mampu dah karadoh aja dia awak mendung. Hai nya dikeue. Nabi Muhammad neupandang do. Ha, mantong keu nya. Ka lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu berbahagia. Di budoh bée man saboh rumoh nyang keulebihan Nabi. Ratna mantong na deungoe lé, "Hai ma ureuëng melahirkan masak bée wangi." Iyalah, karena beliau Nabi. Nyang di budoh bée nyi, bée nyoe, bée jih, ka lahé aneuk miet geutanyoe. Nya kan? Watée lahé di budoh bée harum seumeubak, oh my Allah. Wangi that bée geuh. Lagak. Lagak that Nabi, meucahaya watée lahé. Nyan Ka lheueh geulumpoe lé Aminah, yoh gohlom lahé bahwa cahya nyan beudôh di seputaran Siti Aminah. Ka lahé Teungku ban neukalon keulebihan-keulebihan lé bunda geuh, kalon bak bulée keuneng laén, geukalon wajah muka laén, disinoe laén, bak bahu laén. Ya, ada stempel-stempel kenabian. Óh lheueh geukalon ka lheueh meupeusunat, meutamah-tamah, meuseumangat, meujampu teuharu ngon yö putra nyang na meutuah nyoe. Hana bayi laén meunan. Hana laén bayi meunan. Keujadian Teungku patong beurhala lam Ka'bah, anco keudroe. Lahé Nabi anco patong, bèk sampai lahé aneuk tanyoe lahé patong-patong. Kiban lahé patong, lahé aneuk tanyoe. Ban karab melahirkan, bèk peugah lé dokto, "Ini, Bu, insya Allah bulan depan Ibu akan melahirkan, ya. Kalau diprediksi ini normal, Bu, nggak perlu dioperasi." Na si yah, mak nyang kheun bak ayah, "Ayah, peugah dokto kan lôn bloe keu lahé." Neubloe patong ju meudua aneuk di keudè. Keupeue enteuk na, enteuk ka lahé sinyak na ngon. Manyak ka ngon, ngon kong neupeungon. Meunyo na i rumoh kai peugiek, neupeugiek-peugiek bak aneuk patong-patong mulai malam nyoe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, keudè lam krueng ju mulai. Hanjeuet na tanyan. Ureueng awai geupeugah bantai-bantai ubeut kan. Bantai geupeugah na nireng. Bèk beuntuk lagèe-lagèe patong nyan, ndak boleh. Mangat toe malaikat rumoh. Marah malaikat rahmah han tamong rumoh. Bèk peubiasa ni, mi jemput dan mi lakèe tanyan maya. Peujibuek mai meuramah. Ka. Anco patong beurhala lam Ka'bah. Apui nyang seumah lé kafé Majusi padam, itu mukjizat keulebihan lahé Nabi Muhammad. Padam total, meuribèe thon geuh apui nyang jipudeb, tapi padam total. Nyan tanda lahé Nabi. Subhanallah. Malaikat-malaikat mandum seunang geupeugah bak malaikat nyoe, geupeugah bak malaikat jih, sampai geuraun ngon saboh nyan bak makhluk-makhluk Allah. Apakah dia manusia atau bukan manusia? Geupeugah mandum. Hai, engkau-engkau laôt, bergembira tanyoe mandum beuh. Panghulèe alam ka lahé. Ayo that Nabi dua. Ha? Ayo that Nabi Muhammad lahé. Ban geukalon ka lheueh meusunat mantong, hana meusidroe manusia nyang lahé ka lheueh meusunat tan. Malah ladôm ka chik tuwoe meusunat, na lé jak-jak keudroe. Teuka mu 25 baru dia, "Oh, ma, ka lheueh meusunat keudroe." Rab-rab meukawen meusunat. Nabi ka lheueh meusunat. Oi, kamoe han patéh Teungku Istri, Nabi ka lheueh meusunat. Jeuet-jeuet na masalah, han patéh na masalah. Meusé hana patéh ka lheueh meusunat, jeuet cit. Mem tatanyong, man soe meusunat, man dudoe soe meusunat. Soe meusunat dudoe. Nyang hana patéh ka lheueh meusunat, soe meusunat dudoe. Ha? Ngon peue kau? Peue bak geuboh? Ngon peue balot? Nyan pih hai tapeugah. Ya kan? Mangko peue awai meusunat? Nyan secara hormat Teungku. Supaya bèk jak mat-mat meunalée Nabi lé ureueng laén walaupun mantong manyang. Ya, nyang jeuet lahé bugom. Ya, meunan. Nyan tanyoe hana peue Teungku, barangkasoe jeuet meusunat. Barangkasoe jeuet koh, ngon barang peue jeuet koh. Hana gunting parang tan. Hana ikoh meunan ditet-tet jeuet. Tanyoe ureueng biasa, kan? Nyang geupeugah Teungku lam Burdah, bak dayah-dayah hana, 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 pasti nan peurumoh mamandum na meunoe tanyoe. Kheun sabe mangat teuingat keu Nabi. Takheun ramé-ramé malam nyoe siat, sambil lôn piôh hai. Tapi hai jai u. Kheun ramé-ramé. لم يحتلم قط طه مطلقا وما تثاءب أصلا في مدى الزمن، منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. Bukan im. Peue han jeuet kheun, peue malée, peue ka abéh su, peue han jeuet kheun. Malée lôn. Malée. Ulang tiga kali. لم يظلم قط طه مطلقا أبدا، وما تثاءب أصلا في مدى الزمن، منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن بخلفه كأمامه رؤية ثبتت، ولا يرى أشر بول منه في علن، وقلبه لم ينم والعين قد نعست، ولا يرى ظله في شمس ذو فتن، قد فاقت قوما إذا جالسوا جلسوا عند الولادة صبي الذنب مختتن. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محن. Nabi hantom malap uroe seulama-lama meuseumeungeup. Nabi pih tan nibak zaman sipanjang masa. Binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamok pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia, keue ngon likot deuh neukalon hana teusöm bak Maulana. Neutoh ié beukah santan, wajéb taulan tapeucaya. Ka jiôh na, sidroe teuk. Run-run. Peugah. Jadi, Nabi hantom neumeulumpoe. Meulumpoe-lumpoe nyang negatif tu ndak ada. Man Nabi, Rasulullah ka na meulumpoe, mimpi Rasul itu wahyu Allah. Nyan nyang maksud meulumpoe-meulumpoe meucinta hana Nabi. Ihtalama, yahtalimu, ihtilam. Nabi tak pernah mimpi bercinta. Hana meulumpoe ureueng meucewek ngon inong gob. Itu hana meulumpoe meucewek tu. Hana lumpoe-lumpoe lagèe-lagèe nyan. Malam uroe seulama-lama, tanyoe uroe seupôt lumpoe lam keudè kupi gob siat taduek, na lumpoe meulihat gob. Singoh beungoh ka na lé lumpoe. Peugah lé mak lé lôn kon meulumpoe, peue lumpoe? Peue lumpoe lôn kan? Bôk di teumô lam rumoh tanyoe. Oh, entak ko ya. Gata nyang tapi keudroe-droe. Awak inong lôn kan lumpoe bôk teumô lam, oh, malum wai eungkôt lôn. Lôn lumpoe. Oh, tak pernah memang. Kai peungeut lé jén ka. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup pih Nabi hantom, geutanyoe bibée raya seumeungeup. Leubeh-leubeh bak beuet tateujeuet seumeungeup bibée raya. Wah. Teungku-teungku seumeubeuet malée. Wah. Tateujeuet seumeubeuet lom nyang meunan ureueng bah ikeu nyan. Baru siteungoh sikureueng malam. Wah. Meukaru lagèe, ya Allah, bèk meuninggai. Nabi hantom seumeungeup, menguap itu artinya. Ya, meuseumeungeup Nabi pih dah hantom, ha, hana. Beurangkajan sepanjang masa. Ha, binatang jeuet jinak ikeu Nabi. Binatang bisa jinak ngon Nabi. Itanyoe aneuk teukleuet. Nyan nyang malée lom. Aneuk teukleuet, tanyoe aneuk miet jiplôh lam likot. Na aneuk miet kadang-kadang geuh dua hana tamong rumoh di Maghrib. Iduek keu geude baba binéh rumoh atau binéh neuen, atawa binéh glé, atawa pokok jih binéh jalan lah. Karena ka kayém-kayém na nyang tamong warong kupi di Maghrib. Itu nyang lé gob ka biasa ikalon. Hai na, hana kawoe gob aneuk ka Maghrib ka. Meukalon sabe inoe ka. Hana jaweueb apa, inoe hat na ayah rumoh. Eh, kok meunan? Ya, ayah ka. Mampu ayah ka rimoh, adoe-adoe ngon rimoh. Na ureueng chik nyang keujam that ngon aneuk. Padahai Nabi geuyue sayang keu aneuk, "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Muliakan anak-anakmu. Tapeumulia aneuk-aneuk gata. "Wa ahsinu adabahum," baguskan adab mereka. Kiban cara tapeubagus adab tanyoe hana toe ngon aneuk. Nyan cuba lakée meu'ah, kon tavonis keu gob, tapeugah keu gob, tatudoh gob hana sayang keu aneuk kon. Ada manusia yang demikian. Mudah-mudahan bék roh geutanyoe, kon meunan lam dakwah jih. Bék bingkée, ladôm ureueng chik na sifeuet ghadab. Apa sifeuet ghadab? Marah bukan pada tempatnya. Oh, geuwoe cit ka na bingkée. Iteumanyong mantong lé ureueng inong pih ka geujaweueb. Göt itanyong hana göt geujaweueb. "Ah, ka dua, Abang?" "Gohlom." Lagèe ka na keu rumoh. Awai ureueng nyoe, Bang, mampu balek lom. Mangkon bicara bèk lakoe. Nah, cit model ureueng inong, ha, ka ureueng inong teuma. "Assalamualaikum." Geu keudeh jumpa. Hai ka kayém geujak beuet. Geuwoe geupraktek lah ada beurah lé gurèe balèe. "Assalamualaikum." Alah, kan tatamong aju kon. Nyang meunan model ureueng inong. Ka bicara bèk ureueng inong tu. Hana ampeuet saleuem-saleuem lagèe na taturi. Nyang teungoh ma geubeuet lé saleuem. Padahai memang nyan anjuran agama, yang berbahagia. Jadi, beuleumah leumbot lagèe tapeugah bunoe. Ha? Geuyue peurunoe beukeue tanyoe ngon. Mangat toe ngon tanyoe. Hana peureulèe takot lé aneuk. Bukan meunyo na teori anak harus takut pada orang tua, hana salah. Ka hana salah menurut lôn. Peue cit hana beutôi sagai. Kon salah, tapi hana beutôi. Peukeuja hana beutôi. Meunyo aneuk iteumakot keu yah, hana toe ngon yah ilmu, hana toe ngon yah kana teumakot. Tapi maunya bagaimana? Beuseugan, hana miet keu geutanyoe. Beuseumatéh, seugan. Nyan dari likot tanyoe hana bleueng. Keuleungan malam nyoe bèk tabeuet sigoe jeuet tajak bak wifi sigoe, bèk ilôn ya. Enteuk malèe lôn geuteupeue lé ayah. Tapi ayah ka kheun ka geujak Medan, justru karena na ayah lôn leubeh hati-hati lom. Lôn sayang that keu ayah, lôn seugan that keu ayah lôn. Óh geuteukor malèe that lôn, nyan ka berhasil insya Allah. Tapi meunyo teumakot deungon droe, ikeue droe mantong, likot droe ka biasa ju. Ha? Meunyo tapeugah meusti tanyoe takot lé aneuk, meunyo tapeugah mantong, ho ka mak, apa lôn lakèe idin nyoe mau jak u Medan meulhèe malam, na buet idin. Ikeue lé aneuk, "Mak, mak, neupi idin laju, neupi idin laju." Göt, göt, ayah. Padum malam? Lhèe malam. Ikeue lé aneuk, "Pakon hana meusibuleuen?" Nyan meunan. Jadi, kiban jih cara meunyoe meunan, Rasulullah Nabi geutanyoe, kalau beliau jauh dari rumah, orang rumah merindukan beliau. Watèe ka toe lam rumoh, maunya jangan ke mana-mana, betah di samping beliau. Karena akhlaknya yang sangat luar biasa. Göt that-that akai Nabi kon ada tamah lé geutanyoe, ada peugah-peugah. Puhai, tadeungoe jaweueb deungon Allah Taala. Allah nyang peugah akai Nabi göt that. Allah peugah lam Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Gata göt that akai Muhammad. Allah peugah. Itanyoe akai tanyoe göt payah tapeugah keudroe teuh. Ah, tamong laju, duek laju nireng lôn, hana peue bèk ya keu lôn göt that akai. Nyoe lé kai keu, bapak ang peugah droe göt akai gob, ai gob pih hai peugah. Di hana ureueng, di kah hana ureueng beuet saleuem mantong payah peugah, payah peugah bak gob. Ka beuet saleuem keu lôn lah kawan, payah na mangat teuka ngon nyoe. Tu, dia menumpok bipeng 50 bah. Payah ada kupa beuet saleuem. Jadi watèe hana soe beuet, watèe hana mipeng, hai beuet lé. Kan asli. Rasulullah tidaklah demikian, ya. Bukan ming ka lheueh lahé Nabi lagak that rupa. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumong Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa, binatang kleuet hantom jiplueng. Memang hai plueng. Hai plueng. Pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngon berbagai, cit dijak binatang ya seutôt Nabi. Pak nyan likot rumoh Halimatus Sa'diyah. Watèe Nabi geurawat lé Halimatus Sa'diyah, Nabi teungoh mè-mè rot likot rumoh. Biasa aneuk manyak, ada aneuk manyak tanyoe meunan, mak teungoh lalè, jak keunoe, jak keudeh keunoe. Watèe karab troh bukét, itamong, ita iteun binatang buas saboh. Kaya aneuk Halimah geukalon Nabi ka toe ngon binatang buas. Syaimah, Syaimah, aneuk Halimatus Sa'diyah. Geukalon lé Syaimah, Nabi ka toe ngon binatang buas. Geuhôi mak, "Mama, adék Muhammad, mak!" Teungoh geugiléng tupông, tupông, tupông geuhambôi nyan. Aneuk gob. Bang nyang kalon jih binatang nyang ka toe ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pelan-pelan berangsur kemudian tenang Halimah, bukan? Geukalon binatang nyoe neuku hana cerewet, hana gasa keu Nabi, hana rencana, hana tanda-tanda Nabi akan binasa. Kalau lemah lembut binatang keu Nabi, binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Lalat jamok pih hantom rôh. Hana adong jamok. Tanyoe lalai idong di jamok. Teungoh taseumbahyang, teungoh tatanyong jaroe. Ateueh aneuk jaroe nyoe. Sampai meunoe-meunoe aneuk jaroe. Teungoh taéh, nyoe inoe. Kiban tagaro jiôh that. Hai dong bak tuboh jih. Nyang meunan mulia tuboh Nabi. Lala jamok pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Keue ngon likot deuh keulan, itu nyang meukeue deuh. Hana teusöm bak Maulana. Neutui ék beukas santan. Apa artinya? Ndak tahu, ndak ada bekas. Pat geuboh hajat Nabi hana soe teupat. Umpamanya ya, meuseu Nabi geuboh hajat inan. Nyan lheueh geuboh hajat, tajak seutôt hana meuteumé hajat Nabi. Pat, diuet lé bumoe, ditalom lé bumoe kotoran Nabi. Ata tanyoe meubuleuen tinggai. Ikalon lé manok hai pajoh. Ilewat-lewat mantong itik, ilewat-lewat, ilewat-lewat mantong. Ikheun lé manok, bunoe sang na sesuatu kalon lagèe nyan. Inan kalon ngon meutumpôk peue lé nyan. Hom sang ék kah jih. Mah na pajoh kah? Jadi pajoh ureueng ko, pada periksa ureueng pok ék. Kadang pih ék ureueng brôk akai, tanyoe-tanyoe brôk akai. Keunan kheun lé ureueng tuha, "Hai, ikah kah?" Ék keuh hai pajoh lé manok. Tantang keu aba mayang neukaji teuh neudua. Pakriban aba nyan bak ureueng tuha awai. Ék hai pajoh lé manok. Arti jih brôk akai geuh nyan ithé lé manok. Ha? Rhot lam jurông nyan ngon toh-toh ék bak binéh jurông sampai ka tho lagèe asam hai pajoh. Kemudian, memang Nabi buang hajatnya jauh, jiôh di hana teupat lé manusia. Nabi tanyoe peumalu, malèe nyan keu tanda tingginya iman. Ya? Lala jamok hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Hana. Hai dong. Ha, keu ngon likot dan neukalon hana teusöm bak Maulana. Peristiwa nyang akan datang, geuteupeue lé Nabi. Peue akan geujadi nyang akan datang geuteupeue. Nyang muphom jih keu ngon likot dan neukalon. Peristiwa nyang ka u likot mandum geuteupeue, masa Nabi Adam pun geuteupeue. Nyang meunan. Keunan geukheun lé Nabi, ha? "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh zaman bagi umat lôn. "La yabqa minal Islam illa ismu." Hana kekal bagi Islam bak umat lôn kecuali namanya saja. Nyoe kon ka mulai nyoe. Nyan jameun geukheun lé Nabi di inan treb ka, uroe nyoe ka keujadian. Geuteupeue jiôh ukeue-ukeue. Ha? "Wala yabqa minal Qur'an illa darsu." Hana kekal bak Al-Qur'an nyoe deungku hanya kecuali tu dimeudrah mantong. Apa meudrah? Dimusabaqahkan. Ya peugah di asoe Al-Qur'an lagèe meutuléh, golom teuh seulamat. Ha, galak. Hanjeuet neupeugah. Bukan nyata hanjeuet neupeugah. Nyoe meunoe di doktrin nyoe. Hanjeuet peugah. Watèe nyan sigoe ureueng Arab hanjeuet neukheun lé ayat Qul ya ayyuhal kafirun. Hanjeuet cit kheun keu gob kafé. Hanjeuet kheun kafé keu kafé. Maka soe jeuet kheun kafé keu ureueng Islam. Ayat jih kiban, "Qul ya ayyuhal kafirun." Hanjeuet kheun. Mangkiban cit lewat kafé keu rumoh nyoe piôh nyang mulia kheun. Angkon-angkon. Memang hana takheun-kheun keu gob, "Hai, kafé piôh." Hana meunan bahasa ureueng dayah. Tapi kalau memang dia kafir, ya kafirlah. Peue arti kafir? Kufrun nyang ingkar. Ureueng nyang ingkar meulawan aturan Allah, nyan keuh kafé. Ya. Ha? Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Keu ngon likot dan neukalon hana teusöm bak Maulana. Watèe neujok lam kawan le manyang bahô di Maulana. Peue arti jih? Berwibawa beliau. Meuwibawa that-that. Nyan Nabi Muhammad meunyoe meukeue dipandang lé musoh, meunyoe ditatap wajah Nabi dengan pandangan niat jahat, maka talo pandangan. Hai, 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 that Abu Lahab. Abu Lahab nyan kon, ya, Nabi dia ka Abu Lahab, mangke bang bukan. Abu Lahab. Nyan Abu Lahab nyan meutre paléh. Kobra paléh. Meunyoe geupandang ateueh Nabi Muhammad dengan niat jahat, maka kalah pandangannya. Abu Jahal meunan cit. Abu Jahal meusti tatap ateueh wajah Nabi dikong ureueng kafé, ditatap, langsong ditatap. Nyan na hana meupadum minét, rhot bulèe keuneng, artinya payah teupui meunoe. Tapi sahabat-sahabat Nabi melihat wajah Nabi penuh nikmat lazat, Seunang that, nyaman that meukalon, kalon ateueh wajah Nabi nyang mulia. Kalau niat jahat, bahaya. Karena sinar bola mata Nabi nyang tajam that. Berwibawa sangat, ya. Kalau kira Allah beujeuet asoe syeuruga, dia meurumpok Nabi di akhirat. Ha? Teuneudok lam kawan le manyang bahô di Maulana. Hati Nabi nyang tom deungoe. Tanyoe mata-mata teupet, hati-hati meuramah. Ha? Nyang na teupet dua mata. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet cit dua mata, mubayang tan dalam uroe, hireuen laloe soe nyang kalon rupa. Banmandum hireuen ikalon Nabi. Hana bayang lam uroe. Watée neujak Nabi geutôb mata uroe lé Allah. Geupeutrön awan geutôb, nyang geujak lam uroe tarek, geupeutrön awan geutôb. Pakon geutôb? Bék tutong Nabi, kon. Kon meunan Teungku. Kon geutôb ulée Nabi mangat bék tutong Nabi. Hantom Teungku. Bék meubahaya mata uroe. Bék bahaya mata uroe, maka geupeupayong. Nyoe keunyoe geumeudua nyang geukalon, nyang geusaksikan langsung lé Maisarah. Maisarah adalah salah sidroe ureuëng nyang bekerja sebagai karyawan tetap daripada Siti Khadijah binti Khuwailid, janda kaya raya kota Makkah, orangnya sangat beautiful, cantik, ya, kemudian kaya raya, meunyoe kheun lewat nyoe, crazy woman, crazy rich woman. Ya, meunan. Crazy, ureuëng lewat nyoe keuh meunyoe ka brat-brat kaya, crazy keuh. Ya, crazy rich. Ya, tapi nyoe beliau nyoe kon ureuëng agam, ureuëng inong, ya, woman. Ya, jadi ureuëng paling cantik. Mang gét that akai, gét that akai, ramah, tamah, rumeh, mameh. Oh, lé kaya, gét akai. Lé kaya gét akai, lagak lom. Binéh nyang geugöm teumpat nyan. Geutanyoe hana lagak, brok akai, bangai, ngeut, deuet-deuet lom. Binéh hana pat teumpat geutanyoe. Geuceurita teuk lé Maisarah. Karena Nabi bekerja bak Khadijah. Peubuet keureuja bak Khadijah, geujak mita keureuja lé Abu Thalib. Bak Khadijah, geujak lakée keureuja. Geupeukeureujakanlah Nabi Muhammad sebagai karyawan lé Khadijah. Khadijah meunarék geu ateueh Nabi Muhammad. Manyak kon, pajan geu manyak kon. Watée lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadijah sempat berkunjung ke rumah Aminah, jak kalon rakan ngon ka melahirkan anak. Kalon ateueh Nabi, putra keu lé Khadijah. Alangkah bahagianya hati ini. Seandainya aku bersamaan lahir dengannya, sebaya dengannya, maka ketika remaja, anak-anak, dewasa dan sebagainya, maka aku bisa bermain-main dengannya. Kalon cantik, kalon lagak that Nabi geutanyoe. Tapi dudoe geupeusapat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, watée woe geuceurita, geuceurita tutur kata Nabi dalam perjalanan, kemudian cara meukat, hana beungéh, hana bingkeng, péng keumali gob hana tuwoe ju, meunan. Tanyoe watée tameukat, nyoe meu'ah, beungéh-beungéh meukat. Kadang-kadang watée tameukat barang nyang di keudè tanyoe gob, "Dek, bang, bang, nyoe ija bajée nyoe padum simeter?" "Oh, ija bajée nyoe na warna laén." Kan tanyoe nyoe mi peugah warna laén. "Nyoe na tabarô, dek, nyoe." Nyan hana gét, hana paih. Nyoe lam ulée teuh hana paih peugah gata droe. Nyan kaya cakor droe. Jangan berlebihan. Malah ureuëng meukat beugeu akai. Ureuëng meubloe, ureuëng meubloe pih beusopan. Hanjeuet tapi na-ina ureuëng meukat. Masalah hana jadi tameubloe, hana masalah. Umambang lakée meu'ah, hana cocok. Oh, gét deh, hana peue-peue deh. Man jeuet kalon si teumong. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang, nyan jeuet ta-eu si abajée nyan. Lôn keuneuk kalon saja. Jeuet, pakon jeuet. Nyan jeuet hana tameukat. Beungkek, bèk beungkek. Bèk beungkek, bang, nyan jeuet kalon, oh, nyan jeuet kalon mahai. Kai ipeureundah geutanyoe. Nyan hana péng peubuet teungoh-teungoh bak keudè nyoe. Oh, pembeli adalah raja. Raja peue? Peue raja? Pak kerajaan, pak geumat nanggroe. Peue jeuet tatunyok-tunyok barang ngon gaki sabab droe teuh jak. Ngon jaroe wie ju hana sopan. Kon meunan geupeurunoe bansa geutanyoe. Geupeurunoe lam agama, beusopan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh deh, gét. Pak, lôn lé mita buku aneuk miet, nyang manyang bak toko buku. Peue buku? Nyoe judul jih. Oh, ma jih bu, tamita ilée. Engka hana kahé geumita? Hana. Oh, hana bu lakée meu'ah. Oh, ma terima kasih, Pak. Meu'ah beuh kahé droe. Ya, biasalah. Bak jual beli lagée. Hana bingkai-bingkai. Meunyo bingkai tes meukat. Meunyo kon siat apa tamah bingkai. Meunyo ban taduek meunan bingkai. Bingkai. Ureuëng rot keue lewat. Iya, ureuëng bloe. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Na ruti, Pak. Mampu nyang mak mata aku sabon. Kok bingkai. Mampadum ruti nyang saboh, Pak. Nyan, 80 ribée. Meu-60 je, Pak. Bakah na. Nyan meukat nyan. Bakah na saboh umpang 60. Nyan na padum puluh jih bloe watée. Oh, hana teubi, tapeugah hana teubi lah. Keuneuk jeuet bingkai-bingkai. Beugét. Maka jih laris manis barang Khadijah geumé lé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet upah le geubi Nabi. Rata-rata awak laén diupah dua boh unta. Nabi peuet boh janji ngon Abu Thalib. Janji ngon Abu Thalib, bèk salah. Awak laén dua boh. Di Nabi geulakée peuet boh lé Abu Thalib, geuyue tamah. Teutapi geujok lé Khadijah kon peuet boh, dua kali lipat geujok. Han geutueng Nabi. Ya, peurangui Nabi nyoe. Han geutueng. Watée ka leubeh han geutueng, kon nit han geutueng. Ha, nyoe Muhammad keu gata, man le that Khadijah. Hana le nyoe dibandeng droeneuh cara meukat droeneuh. Le laba uroe nyoe. Cok aju Muhammad, bèk Khadijah. Ilôn ka jeuet lagèe janji mantong. Maka leumah han teurimong droeneuh, saya tidak suka menerima sesuatu yang tidak ada dalam perjanjian sebelumnya. Ha, akai ureueng meukat. Leubeh han geutueng. Ha? Geupike lé Khadijah, laén peumuda nyoe. Tajok hai tueng. Dia awak laén nyang tajok, tajok, nyang icok keudroe, icok keudroe. Nyan Nabi, nyan gohlom jeuet keu Nabi. Nyan gohlom jeuet keu Nabi. Nyang keujeuet layak lah menjadi Nabi teungku dari manyak keu meunan. Hantom sulet, hana bohong, hana sombong. Suara manis, sopan santun, ya namiet laén, ya rom bak boh kurma gob, ya cok kaméng gob. Hana meusiuroe trok laporan bak Abdul Muthalib, bak Abu Syik geuh, bahwa nyoe akhlak Nabi di luwa rumoh. Watée Abdul Muthalib hana lé, hana meusiuroe nyang trok ureuëng nyang meulapor bak Abu Thalib, nyoe aneuk keumuen gata meunoe keujahatan nyan, ndak ada apa. Jadi mita lam sejarah, hana. Tidak merepotkan. Nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn nyang hadir malam nyoe, atau siapa pun yang mengikuti ceramah ini pada malam yang berbahagia ini. Aneuk-aneuk meutuwah, ho na jak bèk peumalée ureuëng syik nyoe. Bèk cok nyang kon hak gata. Kheun ureuëng tuha ureuëng Aceh jameun, jak bila tapak aneuk, duek bila punggong. Artinya jangan mengganggu orang lain. Di tanyoe meunan cit, tiba-tiba malam ka ipuwoe u lé aneuk miet. Lampôh u teutat. Bak u meusibak that, ipuwoe u meu-30 boh. Payah peuriksa, wajéb peuriksa. Pane u ka malam-malam. Neuheun teutat malam ka ipuwoe udeueng. 5 kilo ipuwoe. Peue nyan nyan? Udeueng. Pane udeueng nyoe? Ata geubi lé Om Jack. Om Jack toh lom. Na nyang na neuheun bak ujong jih. Peue beutôi nyoe? Beutôi ma. Nyang pat nomor HP geuh nyan, neusi telepon. Ban tatelepon, rupanya nyoe, nyoe bu, ata lôn jok, bunoe na bantu-bantu lôn, siapa neuheun, kebetulan na pane na geubi raseuki lé Allah. Jadi jelas. Jadi aneuk leubeh hati-hati. Malah ada ureueng syik baik buah apa kami, ah? Ah, hom, kaméng kamoe awai na, kamoe na rumoh saboh. Ah, kai, awai sapa ngon tateueng macam ni. Nyan yah, yah lagi ata. Kon ata na nyang peugah nyoe ata hana. Bèk, mangat bèk. Mangat bèk na. Kon dia peugah, peue dia peugah, peue ata na, tho teuma hana tho. Bukti jih lam moto Avanza, rental moto ya cu kaméng gob. Kiban peugah hana. Ha? Kaméng gob lam wue jih. Oleh di inong balée meutuwah nyan pih, kaméng gob lom nyang geumawa. Dicue lom di lam wue lom isi. Hai mé nyan, ha? Keupeue teuh? Singoh teuka bunoe meugét-gét badan, ha? Nyan baru meunyesak lagi. Ya Allah. Neupeuampôn desya lôn. Kon lôn kucok kaméng. Nyang puléh nyoe han kucok lé, ya Allah. Beutôi malaikat, hana kupuléh ka, nyang puléh ka cut leumo. Nyang keumeunang, tidak pernah mubacut pun, meusiat pun, sesaat pun tidak pernah Nabi Muhammad terjebak dalam perbuatan yang tidak baik. Rasulullah cukup jujur manusia, gét that akai ka. Keududoe geujak pinang Nabi Muhammad, geuyue jak Nafisah, Nafisah binti Munian, jak lamar Nabi Muhammad keu Khadijah. Watée ka seupakat Raden inoe, maka kirém utusan rot Nabi Muhammad, Abu Thalib. Kemudian pihak Raden lom, kemudian rot noe Abu Thalib, trok Hamzah-Hamzah jak, jak peunikah. Peunikahlah Siti Khadijah dengan Nabi Muhammad. Bak umu 40 thon Khadijah, 25 Nabi, dua goe meukawen ka Khadijah sebelumnya. Lhée boh aneuëk, aneuëk yatim, geukeubah geujaga lé Khadijah. Ha? Deuh lah keulebihan-keulebihan Nabi Muhammad geu-eu lé Khadijah. Seunang that beliau menemani Nabi Muhammad di dalam kehidupan berumah tangga. Akai gét that. Ya, dan kaya Khadijah tidak membuat beliau sombong dan menghina Nabi gara-gara kaya. Nyoe beujeuet keu pelajaran keu ureuëng inong inoe dan ureuëng inong laén. Maaf beuh, nyoe entat umpamanya droeneuh kaya, suami hana kaya. Idon kaya hareuta keubah lé ayah neujameun, ka rhom kawen ngon linto nyan. Bék sagai neupeuhina-hina lakoe. Bék neukheun droeneuh beuna man rincok aju ata ayah lôn. Nyan peue ka reuloh lom moto ayah lôn, peue bloe lé ayah droeneuh. Bék. Hana kamoe Teungku Istri, geupeugah cuma ngon bék na, kon dalam até ka na, bangat bék na. Bék peuhina-hina suami. Ha, singoh di akhirat nyesal. Ya. Meunan cit suami. Bék kheun-kheun keu ureueng inong, "Ayah neubloe bajée keu lôn saboh." "Siat bajée bak ayah neubloe jameun." Ha. Meuhan tatem bloe keu bajée dah meugoe ni tem. Lheueh ureueng jih puwoe sigoe, tem sigoe, woe linto saboh bajée, ka 6 thon hana bloe-bloe. Pane beutôi meunan. Inong peureulée beulagak peumangam bée, sabon tan bloe. Enti beudôh éh beuna jép kupi, bubôh kupi tan. Nyang keujeuet kadang-kadang enti beudôh éh, "Dek, na peugah kupi?" Isé nyang lé ureueng inong, "Na saka." Ka teuglom tu. Nyang keujeuet beuseimbang. Jadi, cok contoh bak rumoh tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hantom geupeuhina Nabi Muhammad lé Siti Khadijah. Bahkan Nabi pernah neuduek teusiku malu, malée. Watée malée nyan geujak tanyong lé Khadijah, "Pakon ya Rasulullah, pakon Muhammad suami lôn? Peue droeneuh hék sakét? Ada apa sebenarnya?" Geuduek Nabi, "Hana sakét lôn Khadijah." "Ma pakon cit neupeugah?" "Lôn malée Khadijah." "Ngon soe malée?" "Ngon droeneuh." "Pakon malée keu lôn? Nyoe peurumoh droeneuh." "Malée lôn Khadijah, le that habéh beulanja, habéh péng droeneuh." "Hai, habéh péng lôn bak jalan Allah, tak ada masalah. Itu pemberian Allah kepada diriku. Adapun harta-harta lôn dan jameun-jameun nyan, nyan mandum rahmat Allah." Hai Muhammad, neupeugah suami lôn, meunyoe untuk jalan Allah, untuk berdakwah, geupakée bak dakwah lé Nabi Muhammad. Jangankan harta benda, nyawa diri ini, nyawa sekalian kupersembahkan buat perjuangan agama ini. Ya, ureueng inong muda-mudi. Nyang droeneuh meunan cit, meuseu suami droeneuh na peujuangan, peue peujuangan. Lakée beulanja, lakée méuh jak meutuah manyam, jak treun lam blang. Nyoe pula capli sigoe keurenyong meutuah kadang na raseuki. Ha, tapi méuh jak dua manyam. Ha, jeuet cut bang, hana masalah. Cok méuh berdua manyam. Ka. Pula capli 5 ribée bak. Na sibuleuen tempo bak saboh watée goe ka kruk muka. Pakon suami lôn kruk that muka, na teuploh sagai. Lagée muka lôn kruk nyoe keunoe ôn capli kruk siblah. Ôn capli tanyoe ka musibah tuah pakon ka salon mandum. Ka bonding mandum. Oh, itu ya tayang babak insinyur pertanian. Peue ubat abo tasemprot itu lé. Nya, ureueng nyang gak kai. Mam mandum, hai tapeuli limong ribèe bak, nyang na seulamat 500. Nyang 500 nyan jaga beureueh. Jadi hana malèe lé, meuseumangat lom. Hana peue-peue dah nyoe. Bèk beungèh-beungèh. Nyang keu tanyoe kalon, nyang keu keumah ureueng inong gata na tajak beuet meujeue taklim, ilôn na kuwa beuet malam. Seumayang pih hana tinggai tanyoe, tapeuli kan, gèt ata gob nyang bangsat. Nyang keu inan tanyoe hana lewat ujian. Peue watèe takheun amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul, ka geuteuka niju lé Allah. Hana geuuji lé udép. Geupeudeuh, hana raseuki, hana mudah raseuki, rugoe meuneukah. Apakah bergeser iman kita? Nyang meunan. Jih hanjeuet beurangga. Nyang jeuet kadang-kadang bèk pakai abeuet lagèe peue, abeuet malam na beuet. Peue beuet, kon mandum. Pakon jeuet neupeugah kon? Ilôn na pré-pré keu beuet. Man, enteuk maté di leumo, cit tadrop maté. Engkau lanan pih tadrop, hana jeuet, atawa hana beuet, jeuet. Padahai teungoh geuuji lé Allah. Kenapa diuji? Iman itu diuji supaya steril, supaya ada peningkatan iman, supaya grafik iman itu naik. Mapakon penting that iman? Karena kali dipeugah bunoe, "Wa may ya'tihi mu'minan," nyang woe bak Allah, woe desya bunoe lam jahannam. Tapi, "Wa may ya'tihi mu'minan," soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Rupanya iman ata tapuwoe keudeh, maka perlu dipelihara dengan baik. Apa bukti keimanan? Qad amala shalihah. Dia telah melakukan amal-amal saleh. Amal saleh bukti keimanan. Amal saleh jelmaan iman. Iman batin, Islam zahir. Lahé nyan teungku meutuah. Barô tateupeue iman ureueng nyang batin deuh seucara lahé, watèe nyang lahé takeureuja. Nyang meunan nyoe, lôn peugah cuntoh. Bu, peue mantong nilai satu, mantong neuh? Ha, jaweueb, ha, mangat seumangat dakwah. Angén, na angén? Angén na? Na tom neukalon? Pat angén? Angén na, tapi hana teu. Pakri tateupeue angén na, padahai taeu hana, watèe meugrak nyang lahé. Watèe meugrak ôn kayèe, watèe ipeupo seng bak rumoh gob, ipeupo sampah-sampah bak jalan, nampak di angén. Ôn kayèe keudéh keunoe sigoe-goe saho deungon goyang, tanda angén itu ada. Ka. Pajan tateupeue iman, padahai iman batin, watèe lahé meugrak. Toh contoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meugrak ureueng nyang seumayang. Ka meugrak lahé, peubuet Islam. Nyan tanda iman. Manifestasi iman. Nyan tanda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka deuh Islam, ka deuh iman. Nyang meunan manusia yang berbahagia. Ingat keu Allah. Nyan kheueh ureueng puwoe iman, nyan kheueh nyang seulamat. "Wa may ya'tihi mu'minan qad amila shalihat, fa ulaika lahumud darajatul ula." Maka keupada ureueng nyan geubri deurajat manyang lé Allah. Peue deurajat manyang? Jannatu adnin. Geupasoe lam syeuruga adnin. Tajri min tahtihal anhar. Syurga yang di bawahnya sungai-sungai yang mengalir, ie dilée, mangat, jreungéh, gleh. Di dalam pepohonan, boh kayèe, buah-buahan, apapun nanti berbahagia, nyan untuk penduduk syurga. Na bosan lam syurga? Hana. Hana bosan uroe malam, soe nyang tamong lam syurga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Hana bosan uroe malam, soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Mangat sabe-sabe deungon tak ada bosan sesaat pun. Nyan peue teuma nyan teungku ka geupulang syeuruga keu ureueng nyang mukmin nyoe, nyang beuramal saleh. Peue siat sagai tamong keumuliaan teubiet lom? Tidak. Khalidina fiha. Kekallah mereka dalamnya. Wa dzalika jaza'u man tazakka. Demikianlah balasan Allah terhadap orang-orang yang mensucikan jiwanya daripada dosa, ureuëng nyang tem taubat kepada Allah, nyang geupuwoe iman. Ini penting iman. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, neutanyong bak Rasulullah lé sahabat, "Ya Rasulullah, toh ureuëng nyang gét iman?" Ya, nyoe sebagai haba penutup. Toh ureuëng nyang gét iman? Jaweueb lé Nabi, "Ahsanuhum khuluqa." Mereka yang bagus akhlaknya, nyang gét akai. Akai Nabi luar biasa gét. Dihina geuh lé kafé, dirhom ngon batée, han geurhom, han geurhom balah. Geuplueng Nabi, ilét, kana ureuëng lé cit nyak poh Nabi. Meunyo poh Nabi, mampu geuadong. Ikti wajéb payah plueng. Lam geuplueng nyan Teungku lagée ureuëng salah dianggap. Tapi Nabi kita punya kelebihan macam-macam. Jai that-that Teungku kelebihan Nabi. Ha? Trok bak saboh teuk keubon geupiôh Nabi. Geutreun malaikat. Geutreun malaikat Jibril. "Peue peureulée gata Muhammad, peue peureulée lôn pancok, lôn pancok." Geukheun, geutreun malaikat yang menjaga bukit, yang menjaga gunong. "Muhammad, meunyo gata mau, nyan bukit nyan kutumpok ateueh jeumoh." Mandum nyang kupancok ngon bukét nyan, kiban? Ci tapeugah? Jangan. Bék. Hai ka diilanya gata nyan, peue bék? Mereka tidak tahu. Hana turi lôn namanya. Hana teupeue misi lôn. Mereka buruk sangka. Walaupun mereka sudah mengejar saya, dilée lôn, hai tu lôn, tidak ada masalah. Tapi saya punya harapan. Masih punya harapan. Ya Allah, bék neupancok awaknyan, neupeuseulamat awaknyan, ya Allah, karena bak saboh saat teungoh meunyo awaknyan hai patéh bak lôn. Lôn punya prinsip, mungkin aneuk awaknyan, keturunan awaknyan, cucu mereka bahkan ada yang mengikuti agama ini. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaumku. Fa innahum la ya'lamun, maka sesungguhnya mereka itu tidak tahu apa-apa. Hana teupeue, ya Allah. Meunyo teupeue hai bék lôn. Nyan keuh ujian keu Nabi. Eh? Memang luar biasa. Muhammad gata gét that akai, kheun lé Allah luar biasa. Maka meunyo kheun lé Allah, meunyo kheun lé Nabi, neuramah ya geude, ramah ya. Ha? Nyan akai Nabi geude. Nyang keujeuet hana dua lagée-lagée akai. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Tapike nyoe, meunyo nyan, tapike nyoe, mudah tamong syeuruga, mandum nyang hadir malam nyoe. Neubalah. Neupeubuet, tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Geutanyoe meunyo rhom, tanyoe ngon ék manoe. Ngon ék leumo teuh rhom teugok. Ék manoe mantong itoh bak traih rumoh tanyoe. Ék tanyoe teuh atoh bak traih rumoh. Meudeh mangat siri kon manoe cit tanyoe kon. Mak, bak traih rumoh tanyoe itoh ék manoe, ata kak nyan na. Enteuk mak kon nyang jak manoe tanyoe inan bèk talé-lé bak itoh ék manoe. Bèk, hana peue, manoe bèk ka beuleuh, kuatoh ék lôn lé. Kiban cara lam syeuruga tu. Akai dua brôk. Ya. Bak bacut-bacut nyan, engkau jangan anggap enteng, jangan anggap remeh. Sesuatu yang kecil, jangan pikir itu tidak ada masalah. Meunyo ata hana gét. Ha? Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Maka jih, meunoe teungku, bèk anggap amalan ubeut nyang gampang, bèk. Ha? Bèk neuanggap amalan ubeut nyoe teungku amalan nyang gét. Alah, remeh. Jangan anggap remeh yang namanya kebaikan, walaupun bacut. Umpamanya contoh meunoe, ban neulewat dari keue rumoh droeneuh lewat Julan Jrông. Trok keunan na labang sineuk. Labang meupèh bak papeuen atawa bak trieng, meunoe teuglom. Di droeneuh neukalon. Droeneuh neukalon ka pasti menghindar honda droeneuh. Tapi apakah orang lain di belakang kita nanti melihat juga? Belum tentu. Ingat, terkadang na hamba Allah nyang lewat hana neukalon, nyoe binasa andeueng. Neutem peudong honda, neumeupayah, ha? Neucok niat pinah labang nyan. Itu kan perbuatan kecil. Bisa jadi Allah ridha nyan gara-gara nyan, gara-gara nyan keuneuk tamong syeuruga lé Allah, jeuet teungku. Sah. Ka saboh. Nyang keudua, Jangan anggap enteng yang namanya dosa, walaupun dosa kecil. Bèk anggap remeh kebaikan walaupun ubeut, jangan anggap enteng dosa walaupun dosa itu kecil. Umpamanya meunoe, ban tawoe meulinteung atau meulingkeung lampôh gob saboh. Na rhot u saboh na geutitiek bak u nyan. Tacok keu dapu. Trok rumoh tanyong lé aneuk miet, "Pane u, Mak?" "U gob kucok lam lampôh nyan." "Man keupeue tacok u gob, Mak?" "Hana kucok ilèe, cok gob." Leumak kuah deungon u nyan ku. Teuk leumak kuah, tapajoh teuh tacicipi. Jeuet keu darah gapa, hana jeuet kotoran mandum. Itu bahaya sekali. Ya, meunan kan? Ka dua boh. Nyang keulhèe, anggap saja dosamu banyak, walaupun hana le. Nyan naseuhat Imam Ghazali. Taanggap laju dosa gata le atau banyak, walaupun niet. Pakon meunan? Karena hana tateupeue-teupeue pih ka desya tanyoe. Meunurot geutanyoe niet. Alah, meunyan pih, ka enteng. Seolah-olah tidak berdosa. Padahai meudosa. Maka, supaya hati-hati tanyoe, geupeugah lé Imam Ghazali, anggap saja dosamu banyak, walaupun sedikit. Nyoe ureueng awai jinoe mengaku bak Allah, "Ya Allah, lôn le that desya, pakri ya Allah." Ha? Zunubi mislu a'dadir rimali, fahabli taubatan ya zal jalali. Dosa ulôn that-that, oh Tuhan, na dum anoe ateueh panté, neutueng tobat. Ya hadarat, ya gohlom maté. Nyang ureueng awai geumeungaku meunan. Soe-soe geuh, ulama-ulama sufi geupeugah bak Allah, "Ya Allah, sang-sang syeuruga nyan hana pantai keu lôn. Mungken tuboh nyoe jeuet ka soe syeuruga lôn, ya po meutuah. Tapi neuraka hai lôn theun, ya Allah." Nyan ureueng-ureueng ulama-ulama, para wali Allah, meunan geumarit bak Allah. Han jeuet lakèe jeuet syeuruga lôn meutuah, malèe keu Allah. Tapi geupeugah, "Neuraka hai lôn theun, ya Allah." Ka harôh hati-hati. Nyang keupeuet, anggap pahalamu atau kebaikanmu sedikit, walau sudah banyak. Beu that barô amal, walaupun ka le meurasa bak nilai, tapi jangan anggap banyak, supaya kita tidak berhenti, nah, dengan kebaikan. Peue-peue nyang nan nyang gèt, tetap tanyoe lakukan dengan baik sekali. Hadirin berbahagia. Peunoh, ulôn peugah meunoe mangat mudah tamong syeuruga meunyoe Allah ridha. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Ka. Atau berbuat baik terhadap orang yang menjahati geutanyoe. Nyan na bak Nabi ka nyan. Berbuat baik terhadap yang menzalimi beliau. Ha? Mungkin bak geutanyoe? Na nyang mungkin. Insya Allah na nyang mungkin. Ka. Sil man qata'ak, memutuskan hubungan, menyambung silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Ikoh hubungan geutanyoe, tasambung. Hai jak rumoh tanyoe, tajak rumoh jih. Bak khauri tanyoe hai jak. Bak rumoh jih mi khauri tajak, kecuali hana diundang, hana undang jijak. Meuninggai ma tanyoe hai jak, meuninggai ma jih bak awai tajak tanyoe. Ikheun lagèe ka ureueng jak ka leumeh piampo. Rhom broh ikheun rumoh nyan. Pakon na ureueng meuninggai, manyét ban Aceh neupuwoe. Mampu ni rhom broh droeneuh, mak droe meuninggai ureueng hana jak, nyan cit na catok brok nyang meunan. Ha, ureueng deungon berbuat baik ya that. Hai bangai that keu droeneuh, peue ni rhom broh nyan. Mak droe meuninggai mingieng hai meujak ho laén peutah. Hana peue-peue, hana jak mak lôn, jak mak geuh nyan. Meunyoe lôn pih jak mak geuh nyan, maka kamoe sama dua meuh. Ya, saya tidak mau sama, saya ingin beda. Ha, ka palak geuh nyan. Neupeubuet, insya Allah, soe syeuruga mudah tu. Ha. Ha? Kemudian yang ketiga, wa a'ti man haramak. Memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada kita. Hai, bi teupeu dia, tapi keji. Maka kon tinggi nilai akhlak. Nya bayan ku mangat peugah, kubuah. Ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinjam Honda siat. Oma, Honda boleh geurah mantong. Nyoe ka hibi. Honda boleh geurah mantong kan? Lam baroe pi baliah servis. Baroe akan dok oli. Bu, lakèe meu'ah bu, hana bi. Goe jih ibu meunoe, watèe geujak meunoe muka geude. Inoe teungoh ka tinju muka. Meuhonda nyan pih, meuhonda brôk, PK brôk ada goe nyan pih. Nyan Honda brôk ubeut ka lakèe. Kan pèp-pèp goe jih nyan sadong ngon brôk pèp-pèp. Trok rumoh tanyong aneuk, "Peue mak tinju that muka?" Meupèp-pèp that goe. Honda kulakèe siat, ipeugah Honda baleueh rah, Honda baleueh gantoe oli, baleueh servis, kriet pulo. Honda brôk. Lakoe geuh geukhem. Droe peue khem? Keu geukhem aye, gata di bingkeng lagak that. Muka-muka ada tinju. Hai, biar dah kau ada masalah lah. Masa ada minta desai kata. Hana peue kudam saja. Geudam. Minggu keue kak nyan lheueh tuwoe, baru jak rumoh nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah sundak u dah. Ah, untuk puléh-puléh u. Na puléh u, parang jih cit. Hana parang. Parang jih detik andai keu. Manyam peue kon parang, kon parang nyan beujeuet usoe geupèk. Hana bi. Kriet that keu droeneuh. Keupeue parang meunan droeneuh? Nak koh kayèe, neuwiet mantong ben koh. Nyang parang nyan kan baleuloe boh minyeuk, baleuloe asak, baleuloe servis mantong parang. Hai parang keu servis. Eh, dendam lagèe he. Angkon ngut, ya. Pakriban cara tapeugah tanyoe geuakai 'oh tingkat nyang ka beungèh. Kiban cara tatamong syeuruga ureueng nyang meunan-meunan akai. Uroe dudoe ureueng hana meutamong syeuruga ureueng brôk akai, talakèe doa nyang tanyoe mandum teuh dan keuturonan tanyoe beugöt akai dan meutamong syeuruga. Ka ham teumé, teungoh meuseuruh tamong syeuruga, teungoh lakèe doa meutamong kan. Ham meurumpok Abu Lahab lam neuraka. Lam syeuruga. Karena brôk akai lé. Ureueng-ureueng brôk akai teutap lam neuraka, geusareng lé deh. Lé geucok teungoh, baru tamong. Ha, beugöt akai. Siat sagai taudép, uroe teuk ka habéh teuh. Ha, nyang beugöt, ya, nyang keulhèe, wa at'iman haraman, hai bi dia lebih keji. Mengharamkan sesuatu, memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Arti jih hai bi dia, lebih keji. Meunyo ita keudeh hai bi dia lebih keji, pane na beda saban dia keji. Lagèe nyang terakhir, wa'fu an man zalamak. Memaafkan orang yang menzalimi engkau. Difitnah geutanyoe, dipeugah tanyoe hana pat, diupat geutanyoe. Pokoknya diilanya teuh, buet-buet diilanya. Nyoe peureulèe tamong syeuruga, geupeugah lé Nabi, maafkan mereka. Nyang keunyan teungku akhlak daripada Nabi geutanyoe, sehingga geupujoe lé Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kadang kaum nyang berbahagia, sehingga di akhirat akan kalon ureueng-ureueng tamong syeuruga nyan adalah ureueng-ureueng nyang gèt-gèt akhlak mandum. Oh, takheun na barang-barang takheun brôk akai beu dendam macam-macam. Singkirkan. Ah, tobat peugleh mandum, tanyoe ka kuto nyoe watèe phôn lahé bak mak teugleh mandum, tapi kemudian kuto supaya gleh-gleh tawoe bak Allah, karena asai tanyoe gleh, nanti tawoe kembali beugleh bak Allah Subhanahu wa Taala, ya mandi dulu. Kiban cara mandi, itulah namanya taubat. Peue arti taubat? At-taubatu an-nadmu. Tobat itu adalah penyesalan, atau dengan matan yang lain, an-nadam taubatun. Bahwa penyesalan itu adalah taubat. Marilah kita taubat supaya Allah, mudah-mudahan Allah geuteurimong taubat geutanyoe. Dan ureueng nyang taubat nyan keuh ureueng nyang berdosa nyang gèt. Ya, ureueng berdosa nyang gèt, nyang keuh nyan. Ma ureueng berdosa gèt, meunyoe geutaubat. Ureueng-ureueng berdosa nyoe hana gèt, tapi ureueng berdosa nyang gèt adalah ureueng nyang taubat kepada Allah terhadap dosa. Wa khairul khatta'ina tawwabun. Dan sigèt-gèt ureueng desya adalah orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anzil rahmah wan ni'mah was salamah wal afiyah wal barakah wal maghfirah alaina ya Allah wa ala ahli baitina wa alal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana.